Pamiarsa, pemerintah pusat nglintangin Kemenpan RB mawali mungkah formasi CPNS miwah PPPK ring warsane mangkin. Punika mawinan instansi pemerintah kaaptiang digelis ngirim usulanipun rumasuk ring daerah. Kemenpan RB ngicenin wates galah kantos tanggal 31 Januari warsa 2024, indik pengajuan usulan formasi ASN inucap. Mapaiketan ring kahanan punika, BKPSDM Kota Denpasar maosang kantun nyiagayang usulan formasi ASN PPPK saha CPNS. Kepala BKPSDM Kota Denpasar I Wayan Sudiana taler maosang sampun maprakanti sareng OPD sane mapaiketan. Indik wilangannyane durung sida kawedar mawinan kantun katureksain katarkayang risampun tanggal 31 Januari wau sida kajantenang wilangan usulan sane kakirim. Paiketan dane maosang sampun ngamiletin bimbingan teknis persiapan pengadaan ASN tahun 2024 antuk ambaralaya ring pangawit Januarine lintang. Sane ngulengang indik pemenuhan kebutuhan guru, tenaga kesehatan, saha penyelesaian permasalahan non ASN. Selanturnyane pengusulan formasi patut kaunggahang ring Kementerian Pan RB nglintangin aplikasi formasi elektronik e-formasi. Indik jadwal rekrutmen CASN warsane mangkin, pemerintah pusat marencana nglaksanayang ping tiga salami awarsa. Raris ring tahap kapertama kalaksanayang rekrutmen CASN sane rauh saking seleksi CPNS miwah PPPK. Ring bulan Mei sane kaaptiang, samian KLD sida ngunggahang data ring platform digital. Mangda kauningin, ring warsane lintang, Kota Denpasar molihang formasi PPPK kantos 1.499. Formasi inucap kapah ring tiga kategori, inggih punika tenaga fungsional teknis, tenaga kesehatan miwah tenaga guru. Pamekas ring tenaga fungsional teknis wenten 105 formasi, tenaga kesehatan 300 formasi miwah tenaga guru 594 formasi. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.